Amagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwilizwekazi i-Afrika siqale kummandla kaFayayo e-DRC. Iqela lophuma silwe elisengelathungeni linye ne-M23 nelaziwa nge-Congo River Alliance libhengeze kubekwa phantsi kwezikrweqe ukuvumela inyoba yoncedo lwesisa kumaxhoba emfazwe egqugqisa kulo mmandla. Le mbumba ithi ayigxilishanga kuthathela kuyo iBukuvu ekumazantsi eKivu nanjengoko yenzile kwisixekokazi esikwimpuma yeCongo iGoma kwiveki ephelileyo nalapho bekunuka irhuluwa kubhodla oombayimbayi iimbumbulu zikhala esikhumbeni. Rhwaqu eKampala eUganda kuqaliswe iphulo lokuthintela isifo i-Ebola nesele sisube imiphefumlo emithathu kuze kuthi ga ngoku. Udize oko umbutho wezempilo kwihlabathi i-World Health Organization ngolwamarhanuka qaqatha qelele eNigeria. Imibutho emanyano zabasebenzi zilunqumamisile uqhankqalazo belucetywa lokunyevulela ukonyuswa kwamaxabiso ezoqhakamshelwano. Kungoku nje ezimanyano zibuyele kwisithebe sengxoxo norhulumente ukuzingela isisombululo kule ngxuba kaxaka. Xa siqwela ingqokoqo eMzantsi Afrika, inkampani yamafutha iSasol eyemigodi Anglo-American kunye nedayimani iDBS ziceba ukuvelisa idizili ehlaziywayo renewable ngolwasemzini kwiphulo lokunciphisa ungcoliseko lwesibhakabhaka. Phakathi kwemithi eza kusetyenziswa imoringa kunye nobulongwe bezilwanyana, idizili yokuqala ukuveliswa ngolu hlobo iza kusetyenziswa koomashini bakwa-DBS ngaphambi kokusatyalaliselwa uluntu ngokubanzi. Oku kudizwe kwingqungquthela ezamandla nezimbiwa eKapa. Kwiqonga loqala zive bengqokoqo inguJoe Mancia. Ngqolo